man bandu kerinana teman-teman kami, amin japa pe kam ringan sada persada. Kami enda lit di Jalan Binjai Stabat. Mulih kami i Tangkahen nari, jadi enggo seh waktuta untuk kelas malam. Jadi ngadi kami enda gelarna Delaku Silap Tanjung Beringin. Jadi mari sibenai kelasta, sipuji Tuhan alu lagunta si enggo lit bas kolom komentar, Mahkotailah Raja Hidup, Mulia Bagimu, janah la kita ermusik. Perbahanken kami lagi di perjalanan. Mulia, mahkotailah Raja Hidup. Dua, ya. Mahkotailah Raja Hidup, mulia bagimu. Ingat mahkota durinya, pinpin kekal pari. Jangan lupa Getsemani, jangan lupa sengsaranya, jangan lupa cinta Tuhan, pinpin kekal pari. Mohon ku dimengertikan, kau mati bagiku. Ku mau bagaikan malaikat menjaga kuburmu. Jangan lupa Getsemani, jangan lupa sengsaranya, jangan lupa cinta Tuhan, pinpin kekal pari. Ya. Sada nari sipuji Tuhanta, i Uruk Golgota kuidah silangndu. Dung kari lagunta enda, siterusken kelasta. I Uruk Golgota. Siendeken dua, ya. I Uruk Golgota, kuidah silangndu, dosaku si majekkenca silangndu, e Tuhan. Reh aku, Tuhan, ngadap man bandu, Yesus, dudurken tanNdu, alokenlah aku. Ya, siterusken kelasta bas berngi enda. Sekali nari siulihi i Uruk Golgota. I dua, ya. I Uruk Golgota, kuidah silangndu, dosaku si majekkenca silangndu, e Tuhan. Reh aku, Tuhan, ngadap man bandu, Yesus, dudurken tanNdu, alokenlah aku. Mari toto kita. Toto kita. Tuhan kami Yesus, Kam me Tuhan Dibata si jadi manusia, tubuh i daerah Palestina, e me Betlehem. TujunNdu reh ku doni e me guna nehken keleng Dibata Bapa man kami. E makana jadi manusia Kam, gelah banci Kam ngaloken ukumen kami, gelah kami si tek man baNdu ulanai iukum Dibata erkiteken dosa-dosa kami. Tuhan, sampatilah kami ngidah kekelengenNdu si mbelin e, KesahNdu si Badia, si erdahin bas pusuh kami, asum begi kami kataNdu. Bage pe hambaNdu, endesken kami ku bas tanNdu Tuhan Yesus, pebadiaken Ia, kawali Ia, temani Ia, pasu-pasu Ia, guna banci kerinana kami dat pasu-pasu. Pake kesempaten enda, muliaken diriNdu, jumpai tiap kami. I bas gelarNdu Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Sekali nari mejuah-juah man bandu kerinana, kami enda nandangi Binje, ndai kami i Tangkahen nari. Berngi enda silanjutken eksposisi Injil Johanes. Seh kita ku pasal 19, e me ayat 38. Koge kari seh pasal 20 ayat 10. Bagenda kata Dibata, Johanes pasal 19 ayat 38, "Kenca bage, ipindoken Jusup kalak Arimatea man Pilipus," kulihi, ayat 38, "Kenca bage, ipindoken Jusup kalak Arimatea man Pilatus, gelah banci min ibuatna mayat Yesus. Si Jusup e me kalak si enggo tek man Yesus, tapi la terang-terangen, sebab mbiar ia kalak Jahudi si erkuasa. Pemindon Jusup enda ibere Pilatus. E maka lawes me Jusup ngelegi mayat Yesus." 39. Nikodemus si gelgel e pernah reh ndahi Yesus berngi-berngi, ikut pe ngelegi mayat Yesus e. Ibabana kira-kira 30 kilo minak mur si isinggur ras minak gaharu. Duana kalak enda muat mayat Yesus, jenari ibalutina alu kain putih, janah itamakenna pe rempah-rempah rikutken penguburen kalak Jahudi. Ayat 41. Deherken ingan Yesus ipakuken e, lit sada taman. I bas taman e lit sada kuburen si mbaru, si langa pernah itamaken ku bas kalak mate. Erdandanken wari si ndai e me wari persikapen guna wari Sabat kalak Jahudi, janah kuburen e pe ndeher ka, e maka i je me ikuburken kalak ndai Yesus. Pasal 20 ayat 1. Erpagi-pagi si lampas i bas wari Minggu, asum gelap denga, lawes Maria Magdalena ku kuburen. Kenca seh i kuburen, idahna pintu kuburen e enggo talang. E maka kiam ia mulihken njumpai Simon Petrus ras sekalak ajar-ajar si deban, e me ajar-ajar si kelengi Yesus. Nina Maria Magdalena, "Enggo ibuat kalak Tuhan i bas kubur nari, janah la ieteh kami ku ja ibahanNa." Telu. E maka mintes berkat Petrus ras temanna e ku kuburen. Kiam ia duana, tapi pedasen teman Petrus ndai seh i kuburen. Ayat 5. Iturikenna, itungkirna ku bas kuburen e, janah idahna i je ampar gulungen kain putih e. Tapi la ia bengket ku bas. Jenari reh Simon Petrus. Terus ia bengket ku bas. Idah Simon Petrus kain putih e, janah idahna pe ampar uis si ibalutken ku takal Yesus. Uis e igulung serap i bas kain putih e nari. Ayat 8. Jenari bengket ka pe teman Petrus, si leben asa si ndai. Kenca idahna, tek ia. Tapi amin bage gia, langa ka denga iangka kalak enda si tersurat i bas Pustaka Si Badia, maka Yesus laba cilakeke i bas si mate nari. Kenca bage, mulihken ajar-ajar ku rumah. Kejadin enda terjadi 2000 tahun si lewat, e me i kota Jerusalem. Labo persis i tengah-tengah kota, tapi ndarat sitik i kota Jerusalem nari. Engkai makana ndarat sitik kejadin enda erkiteken man kalak Jahudi, kematen kalak si terkutuk, maba kutuk adi i kota Jerusalem. E makana menurut kalak Jahudi, kematen Tuhan Yesus e me kematen si maba kutuk. Ciga ate kalak Jahudi ngenen Tuhan Yesus. E maka menurut Heber pasal 13, Tuhan Yesus ndai igombang-gombangi i darat kota, janah mate pe i darat kota. Enda me sada kebencian kalak Jahudi man Tuhan Yesus. Tapi i bas rencana Dibata Bapa, enda me kutuken man Kristus erkiteken dosa-dosanta. Uga seriusna penolaken man Tuhan Yesus, hukumen man Tuhan Yesus, penghinaan man Tuhan Yesus, e makana Ia isalibken i darat kota Jerusalem, tapi la ndauh bas kota e nari. Adina nderbih enggo sibegi uga Tuhanta Yesus, asum Ia i datas kayu persilang nina, "Muas Aku." Erkiteken enda me akibat manusia sirang ras Dibata. La lit kepuasen nggeluh, la lit kemalemen ate, la lit pengharapen, la lit si erbahanca dame, la lit si erbahanca tenang. Geluh manusia wari enda makin wari makin kacau. Di luar diri manusia lit si nggasgasi manusia. I bas diri manusia lit perukuren manusia erbahanca akapna latih. Enda me maka nina Tuhan Yesus muas, la pernah puas. Tapi kemuasen, penolaken, penghinaan, hukumen si man Tuhan Yesus, e me si erbahanca puas siakap erkiteken penolaken ku Tuhan Yesus, e me untuk memuasken murka Dibata, pernembeh Dibata Bapa si seharusna kita imurkai, ipedauh, ibuang, ipelawes i adep-adepen Dibata nari. Kita arusna, tapi enda me iban ku Tuhan Yesus. E maka nina Tuhan Yesus, "Muas." Muas labo ban la lit lau, tapi muas ban sirang ras Dibata. Dung e nina Tuhan Yesus, "Enggo dung." Janah kenca e nina Tuhan Yesus, "O Bapa, ku bas tanNdu kuendesken tendiKu." Mate Ia. E maka na Tuhan Yesus mate alu sengaja Ia mate. Mate alu serko Ia endeskenNa tendiNa man Dibata Bapa. Mate alu aktif. Enda me secara teologia Tuhan Yesus ndai beda kematenNa ras kerina kematen manusia. Kerina kematen manusia mate ban la banci lang mate, la lit gegehna nahan geluhna. Tapi Tuhan Yesus katakenNa i bas Johanes pasal 11, "Labo lit kalak si ngasup muat kesahKu. Aku jine nge ngendesken kesahKu. Jadi, adi Aku ngendesken kesahKu i bas kuasangKu, lit ka kuasaKu muatsa mulihi. Ise pe la banci bage ngerana. Ise pe la banci ngerana Aku ngendesken kesahKu." Lit piga-piga kubegi kalak cobana bunuh diri, tapi la berhasil. Engkai? Bunuh diri sendiri pe ateta adi la bage peraten Dibata Bapa, la mungkin. Engkai? Ban la lit kuasanta bunuh diri pe. E maka kematen Tuhanta Yesus, Ia mate alu kuasaNa. Lit kuasaKu ngendesken kesahKu, e maka lit kuasaKu muatsa mulihi. Enda me si la lit bas kita. Kita kerinana bas sada wari mate. Tanpa daya kita menahan kesahta. Mungkin kita mate tabraken, mate sakit, mate ban Covid, tapi jelas kita labo ersura-sura mate, tapi kita musti mate. E maka kematenta mate secara pasif, menyerah ban ajal menjemput, maut menjemput kita. Tapi Tuhan Yesus labo ban maut menjemput Dia. Tuhan Yesus ban iendeskenNa tendiNa man Bapa si ni Surga, erkiteken enggo dung dosa-dosa umatNa, e me si tek man baNa enggo dung itanggung Tuhan Yesus. Janahna si inget nderbih, kematen Tuhan Yesus mengheranken prajurit-prajurit Romawi. Erkiteken biasana 3 ku 4 wari maka mate kalak datas salib. E maka dua perampok kanan kiri Tuhan Yesus harus ipotong nahena gelah nusur darehna keri mate Ia. Tapi Tuhan Yesus 6 jam denga nge enggo mate. Heran prajurit, e maka itombakna memastikan tuhu kin Yesus enggo mate. E maka ningku nderbih, alasen Tuhan Yesus mate, e me erkiteken endeskenNa kesahNa tendiNa ban enggo dung dahinNa. Berngi enda ogenta uga Tuhanta Yesus ikuburken. Sebab Jesaya 53 ikataken Ia ikuburken ras kalak bayak. I jenda me musti i bas penguburen Tuhan Yesus, lit i je campur tan kalak bayak. E maka nina ndai bas ogenta ndai, ayat 38, kenca bage ipindoken Jusup kalak Arimatea man Pilatus gelah banci min ibuatna mayat Yesus. Pilatus enda me sekalak pribadi manusia si itakutken seluruh daerah Judea, ban enggo ribuan kalak ijatuhken Pilatus hukumen mate. E me mate isalib. Uga maka banci sekalak Jusup i Arimatea nari pang berani mindo man Pilatus gelah mayat Tuhan Yesus ipesusur i datas kayu persilang nari? Apakah enda lazim? Lang. Perban perampok, pembunuh, penghina negara, penjahat, la perlu ipesusur mayatna. E maka Uruk Golgota gelarna, ban mbue i je tengkorak-tengkorak, la ipesusur kalak mayatna, la ikuburken kalak. Tapi Jusup Arimatea enda sekalak kalak Jahudi, tapi enggo erkiniteken ku Tuhan Yesus. Menurut adat kalak Jahudi, kebiasaan kalak Jahudi, adi seh wari Sabat, khususna Sabat si mbelin, adi mayat lit denga i datas kayu persilang, berarti enda ikutuk Dibata kari kalak Jahudi. Erkiteken si e, i jenda me Jusup Arimatea berusaha menurunken mayat Tuhan Yesus, langsung jumpaina Pilatus. Ntah kuoge ise ia si suratken penginjil Matius. Matius pasal 27 ayat 57, ikatakenna jenda keterangen ise Jusup Arimatea, nina, "Kenca ben wari enda jam 3 karaben, reh sekalak kalak bayak. Ia kalak Arimatea, gelarna Jusup. Ia enggo tek man Yesus." Kam enggo tek man Yesus? Mungkin enggo tek. Kai nge ate Tuhan Yesus maka iselamatkenNa kam? Guna kai kam iselamatken Tuhan Yesus? Berngi enda kukataken man bandu, Jusup Arimatea itepa Dibata, petubuh Dibata ku doni enda. Iaturken Dibata katawari ia tubuh, katawari ia nggeluh i doni enda, iaturken Dibata maka ia erkiniteken man Yesus sebelum Yesus mate kayu persilang. Kai tujunna? Janah iatur Dibata geluhna bayak. Labo saja ia bayak. Ikatakenna pe bas Markus pasal 15 ayat 42, "Ope seh jam wari Sabat, reh me Jusup kalak Arimatea. Ia sekalak anggota pengadilen agama si ihamati." Man kalak Jahudi, pengadilen tertinggi labo pengadilen pemerintahan Romawi. Man kalak Jahudi e me pengadilen agama. Janah Jusup Arimatea sekalak anggota mahkamah agama kalak Jahudi si ihamati. Berarti Jusup Arimatea enda kerjana mehuli. Ia punya tanggung jawab. Ia jadi pasu-pasu. Ia ihargai kalak Jahudi bage pe kalak Romawi. Ia tertima-tima nandangi kerehen Kinirajan Dibata. Kebayakenna bage pe jabatenna la erbahanca lupa ia Kerajan Dibata, keselamaten Israel. La erbahanca ia lupa hidup kekal. La erbahanca ia lupa kai kin ertina ia nggeluh. E makana tertima-tima ia nandangi kerehen Kinirajan Dibata. Enda me itimaina. Kusungkun kam berngi enda, kam kai si man timanndu? Kai nge si terus i je pusuhndu? Kai nge si mbelinna pengharapenndu? Adi la kin kerna Kinirajan Dibata, bersiaplah kam kecewa. Engkai maka bagenda? Sebab doni enda labo ngasup mbereken kemalemen ate man banta. Doni enda la ngasup mbereken pengharapen man banta. Doni enda la ngasup maba kita ersada ras Dibata. Doni enda la ngasup mbereken makna erti geluhta. Jusup Arimatea la kabur man bana Kerajan Dibata. Jusup Arimatea la silau ia kerna erta, kerna jabaten. Ia tertima-tima kerna Kinirajan Dibata. Aku ndai sepanjang jalan asum kuukurken Kata Dibata enda meriah kuakap. Memang enda me terus si mbereken keriahen si tuhu. Adi kita umat Tuhan e me, uga pengorbanen Tuhanta Yesus, Ia si la erdosa, enggo mate nggancihken kita, enda me si banci mbereken erti geluhta. Ia tertima-tima nandangi kerehen Kerajan Dibata. Sendah enda wari persikapen, Markus 15 ayat 42. E me wari ope Sabat. E maka alu la biar-biaren, Jusup pang ngadap man Pilatus mindo mayat Yesus. Kita mbiar mela guna ngkelengi Tuhan, guna ndalanken perentah Tuhan, sura-sura Tuhan. Jusup Arimatea iselamatken Tuhan, panggilen Tuhan man bana, sura-sura Tuhan, gelah lit si banci mindo man pemerentahen Roma mayat Yesus. Adi kalak Jahudi, ia me si ngajuk Pilatus nalipken Yesus. Adi pemerentahen Romawi, ia me si menjalanken perentah Pilatus. Ise banci pesusur mayat Yesus, kecuali Pilatus ka? Agama Jahudi memusuhi Yesus. Pemerintahen Romawi menyenangken kalak Jahudi. Si banci mbuat perentah keputusen pesusur mayat Yesus, Pilatus sendiri. I jenda me ipake Dibata Jusup Arimatea ngerana man Pilatus. Pilatus sendiri hormat, menghargai Jusup Arimatea. Jusup Arimatea ihargai bas kalangen agama Jahudi. Jusup Arimatea ihargai pemerentahen Romawi. Enda me keadaan guna nggenapken sura-sura Tuhan bas geluh Jusup Arimatea. Kam ras aku kecibalndu, kam kalak Karo, i ja begindu Injil katawari, enda lit bas sura-sura Dibata, lit tujun Dibata i bas geluhndu. Itehndu ka nge kai tujunndu iselamatken Tuhan. Jusup Arimatea iselamatken Tuhan, iatur Tuhan ia bayak, erjabaten bas pemimpin agama Jahudi, ihormati Pilatus, gelah banci babahna ngerana, pesusur mayat Yesus, "Tuhanku." Jenda katakenna la ia biar-biaren. Engkai maka la biar-biaren? Enda ban hamatna, ban kelengna atena Tuhan Yesus. Nterem kuidah kalak sungkan, acuh tah acuh, guna mberitaken Injil, guna engkelengi Tuhan, guna ndalanken sura-sura Tuhan, kai erbahanca? Ban kam la tertima-tima perjumpanndu ras Tuhan Yesus. Ban kam la metedeh jumpa ras Tuhan Yesus. Ban la atendu keleng Tuhan Yesus ndai. Ikut gereja sekedarna, ikut melayani sekedar, lit program ikut, gelah enggo lewat waktu. Jusup Arimatea alu la biar-biaren ipindona man Pilatus pesusur mayat Tuhan Yesus. Nina ka i bas Lukas 23 ayat 50, i je lit sekalak gelarna Jusup, asalna i kuta Arimatea i taneh Judea nari. Ia kalak bujur dingen ihamati. Kalak si nimai kerehen Kinirajan Dibata. Aminna gia anggota sidang Mahkamah Agama, tapi ia la setuju keputusen ras tindaken mahkamah e. Aminna pe ia anggota sidang Mahkamah Agama, tapi ia la setuju keputusen ras tindaken Mahkamah Agama e. Enda me Jusup Arimatea. Kam uga mbela Injil, uga kam naksiken Tuhan, engkelengi Tuhan. Sadar nge kam, Tuhan ngaturken geluhndu, kecibal geluhndu, uga kam ise kam, ban lit sura-sura Tuhan. Jusup Arimatea, enda me sura-sura Tuhan nelamatken ia, gelah italangina babahna man Pilatus penusur mayat Tuhan Yesus. Kenca enda enggo seh sura-sura Tuhan. Kam aku lit sura-sura Tuhan nelamatkensa. Berngi enda serius enda. Enda labo sekedar mengisi sekolah Alkitab malam. Berngi enda perlu itemukenndu alasen ras tujun Tuhan guna nelamatken kam. I jenda lit dua si bertindak. Selain Jusup Arimatea lit Nikodemus. Nina i bas ayat 39, Nikodemus si gelgel e pernah reh ndahi Yesus berngi-berngi. Ikut pe ngelegi mayat Yesus. Ibabana kira-kira 30 kilo minak mur si isinggur ras minak gaharu. Nikodemus, ia si pernah reh berngi-berngi njumpai Tuhan Yesus. "O Guru, ieteh kami maka Kam utusen Dibata." Serius ia guna ndarami Kinirajan Dibata, berngi ia reh. Endam Johanes pasal 3. Pasal 7 ayat 50, Nikodemus berani ka menegor pemimpin-pemimpin agama Jahudi, maka Yesus la dat salahna, la patut isidang. E makana Nikodemus berani membuka suara bahwa Yesus ndai benar, la ersalah. Tapi i bas kedolaten ras rencana Dibata, Tuhan Yesus mate isalib. I jenda me Nikodemus ipersiapkenna kain kafan, rempah-rempah, ras minak gaharu, guna ngerempahi, minaki mayat Tuhan Yesus. Enda labo iban mayat Yesus jadi mumi bagi kalak Mesir. Enda sada kepatuten, kelayaken kalak si mehamat, kalak si terhormat, kalak si mulia. Mayatna harus irempah-rempahi, janah ibereken minak si merim. Kerinana kalak menghina Yesus, termasuk Simon Petrus pe persokenna Tuhan Yesus. Apalagi pemimpin Jahudi si deban, bage pe tentera Romawi, kerinana menghina Tuhan Yesus. Tapi lit dua kalak, Jusup Arimatea, Nikodemus, la kal tanggung hormatna man Tuhan Yesus. Kam uga man Tuhan Yesus? Adi kerina sekelewetndu, keluargandu, anak jabundu, temanndu meriah, megombang man Yesus, la diatena pe. Apakah kam pura-pura la mehamat man Tuhan Yesus? Apakah kam sinik-sinik saja? Ntah kam alu terus terang ngataken maka keleng atendu Yesus? Nikodemus alu terus terang man pemimpin agama i tengah-tengah pemerintahen Romawi, maka ia nukur kain kafan 60 meter gedangna, tukurna rempah-rempah, janah si paling mengagumken jenda, tukurna minak gaharu si seh kal buena, lit 30 kilo minak mur si isinggur ras minak gaharu. Enda para penafsir ngatakenca tidak dapat dipercaya. Nikodemus membeli minyak mahal sebanyak itu. Ingetndu turang Lasarus, enda me Maria agi Marta, sada botol minak gaharu si meherga ndai. E pe regana 600 duit pirak. Tapi Nikodemus labo sada botol, labo 1 kilo, 30 kilo. Bagenda me kesempatenna ngelayani Tuhan. Keri kemampuanna. Kam uga nge atendu engkelengi Tuhan? Sekedar petunggungken, ntah tuhu-tuhu kelengindu Tuhan asa gegehndu lit? La salah Roh Kudus, icatatna dua dilaki enda. Janahna genduari tek aku, i Surga Mulia la pernah ia ngadi ngataken bujur man Tuhan Yesus, ersembah man Tuhan Yesus, maka i bas geluhna itemukenna tujun geluhna, seh rencana Tuhan, nggit Tuhan make ia, Jusup Arimatea, ngerana man Pilatus, gelah ipesusur mayat Tuhan Yesus. Nikodemus, nukur kain kapan rempah ras minak si meherga, guna minaki mayat Tuhan Yesus. Kam kai nge baginndu bas kerajaan Kristus? Pernah nge alu tutus serius itotokenndu lebe-lebe Tuhan? Lit nge antusindu guna kai kam iselamatken Tuhan? Adi la antusindu, nggeluh ras mate labo lit ertina bandu. Kata enda mungkin mesir man bandu, tapi sekali nari, adi la iantusindu sura-sura Tuhan i bas geluhndu, nggeluh ras mate lo lit ertina. Lewat. Janah sada ngenca si man timanndu, menyesal kecewa. Menyesal kecewa. Enggo pe kam iselamatken, adi la igumulkenndu kai sura-sura Tuhan nelamatken kam, menyesal kecewa. Jusup Arimatea gelah banci babahna ipake Tuhan ngerana man Pilatus penusur mayat Tuhan Yesus. Nikodemus, gelah banci ia nukur kain kapan rempah minak guna mayat Tuhan Yesus. Kam guna kai? Guna kai? Perlu kam la medem berngi enda, adi la tehndu? Perlu kam erpuasa. Guna kai Yesus mate gunandu? Kai tujunna nelamatken kam? Jusup Arimatea iatur Tuhan ia bayak, iatur Tuhan lit jabatenna i bas pemerintahen Romawi bage pe agama Jahudi. Bage pe Nikodemus iatur Tuhan, ia anggota Sanhedrin si erjabaten tinggi bas golongen Parisi agama Jahudi, si mengerti Taurat Tuhan, uga arusna nabi, raja, imam mate. Ia harus ihormati setinggi mungkin. Janah enda enggo iban Jusup Arimatea ras Nikodemus. Janah ogenta ndai ikatakenna la ndauh bas kayu persilang e nari lit je kuburen si langa pernah ipake. Enda kuburen Jusup Arimatea. Enda kuburen kalak bayak. Kalak bayak jaman si ndai kuburenna e me itukak bas bukit batu. Labo kerinana kalak Jahudi kuburken bas lingling batu. Hanya golongen kalak bayak ras erjabaten. Janah nina Pustaka, makana kubur si ipake guna nguburken Tuhan Yesus la pernah ipake. Enda kai ertina? Kubur enda meherga biayana, sebab lit kalak nukur kubur, e me kuburen si enggo ipake. Ipedarat tulan-tulanna ntah enggo melengas tulan-tulanna. Tapi Jusup Arimatea, iberena kuburenna sendiri si meherga, i je me ikuburkenna Yesus ras Nikodemus. Berngi enda, sidungi kelasta enda. Jusup Arimatea ras Nikodemus enggo ikelengina Tuhan Yesus asa gegehna lit. La itahanna sura-sura Dibata bas geluhna. La ia mbiar ngerana, la tahanna duitna, berena ertana kuburna. Nikodemus, kain kapan si gedang 60 meter, rempah si meherga, minak si meherga. Jusup Arimatea, jabatenna ras kuburen si meherga, enggo pakena ngerana man Pilatus, pesusur mayat Yesus. Enggo tama kena kubur Yesus i bas kuburenna. Kam, kai si tahanndu? Harga dirindu, la ka pangerana, ntah waktundu, tenagandu, ntah ertandu. Sebelum kam menyesal, taati Tuhan, kelengi Tuhan, bereken si pindo Tuhan, dahiken si suruh Tuhan, sebab guna si e me kam iselamatken. Toto kita. Tuhan kami Yesus, Kam enggo ipakuken. Enggo endeskenndu tendindu man Bapa, mate erkiteken enggo dung dosa-dosa kami umatndu itanggungndu. Idah kami uga Jusup Arimatea, Nikodemus, engkelengi Kam. Tuhan, tiap kami si enggo iselamatkenNdu, ngeranalah Kam man kami kai ateNdu, kai sura-suraNdu maka kami iselamatkenNdu. Sampati kami, tambahi kekelengen kami man bandu, gelah ula nai itahan kami diri kami, kai si isuruhndu, kai si pindondu. Kesah Si Badialah si nampati kami megi sorandu. Bage pe adi lenga kami iselamatken, sampati kami alu Kesah Si Badia. Man bandu si lenga alemi Tuhan Yesus dosandu, banci nindu, "Tuhan Yesus, aku kalak perdosa. Erkiteken aku Kam ipakuken, alemi dosaku, selamatken aku. Marilah Tuhan Yesus ringan bas pusuhku." Man kam si enggo iselamatken Tuhan Yesus, jabap Ia, nindulah, Kutaati Kam, Tuhan. Gelah asum jumpa aku ras Kam, malem ateku. Bujur Tuhan Yesus, enda me kataNdu berngi enda. Ersemulih kami ngataken bujur man baNdu. Terusken kataNdu enda, ibegi umatNdu, iukurken umatNdu. Man baNdulah pujin, hormat, kemulian, seh rasa lalap. I bas gelarNdu Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Ya, si perjendam sekolahta berngi enda, kentisik nari kami man, terusken kami perdalanen kami ku Taneh Karo, kami musti lit denga urusen arah Binje, nca lanjut kami ku Taneh Karo. Totokenndu kami, janah kam i rumah i ja gia, Tuhan Yesus pe nemani kam, masu-masu kam. Syalom, Tuhan Yesus ndeher ras kita. Amin.